Wes, halo Tante Nori. Eh, halo. Good morning. Yes. How are you today? Hah? How are you today? Yes. Yes mulu. Kok bisa ya yes doang? Sekarang, Tante, Tante. Nori udah mulai maju. Bulu jagung taruh di pala. Wah, di sini. Iya, Tante, Tante, tolong dong ini keremin. Lu kira Tante, Tante, Tante. Tante. Iya, tante dong. Tante muka kayak gendang. Tante, gua mau tabu nih. Ya, Tante mau jual apa ini, Tante? Apa yang Anda pesan boleh. Bisa ngomong Anda. Gua Anda boleh nemu tadi. Aduh deh, kritik terus lo. Enggak, mukanya nggak tambah ngomong Anda. Omongan gua dikritik. Apa nggak diomelin? Kenapa sama siapa? Pagelaran dangdut udah mulai, situ belum nyanyi. Jangan ketawa. Lu kira gua biduan dangdut? Ini dandanan planet. Dandanan planet ini. Ngomong jangan bisik-bisik. Lu ngomong teriak nih. Hah? Bisik. Gua segitu berbisik teriaknya bagaimana? Tante, makan, makan. Boleh, boleh, boleh. Nah, ini ada rasa apa ya? Rasa apa yang mau? Rasa ayam, Oh, ini yang merah rasa apa ini? rasa soto babat, rasa nasi uduk. Wah, bagus juga. Eh, jangan nyomot. Lu kan pembeli. Lah gua yang warung nanti gua kasihin. Oh iya. Apa tangan lu bekas nyemek apa? Bersih. Dulu. Bu. Gua ngasihin. Bu Planet. Eh, ibu lagi Oh lu. iya, iya, non deh, non. Lupa lu. Iya, iya. Ngomong elu. Kalau gua dipanggil ibu planet. Udah, Mau berapa biji? Dua, yang rasanya rasa berani sama rasa takut. Yang satu minder ya. Yang satu minder. Heeh. Masa makanan minder? Ya kali makanan boleh minta. Lu kan katanya mau siap planet, makanan planet kan bebas. Lu nggak ada yang ngurus satu-satu aja lu mintanya lu. Udah. Ada yang rasa minder, rasa takut, rasa berani. Rasa berani mah gua. Iya, iya. Suaranya nyaring banget, speakernya dua nih. Gua emak gua ngidaminnya pengen makan kaleng rombeng. Oh iya. Dodok lu. Jus ya. Hah? Jus. Ini jadi ini. Hah? Jadi kalau dikasih. Ya. Beli gua dagang gua. Iya, ntar beli. Jadi. Kasih. Jadi Suaranya kenceng nih, napasnya dipusar kali. Pelan aja. Pelan. Gua ngomong pelan kagak bisa. Oh, dari sononya. Yang dari sononya gua begini. Wah, mungkin. Pelan-pelan gak kedengeran. Iya. Ketara nih lahirnya dilepein. Ya udah, tante, udah, tante makanan. Tante. Op, ada pernya ya? Goyang begitu. Jangan goyang kayak anak-anakan sawah, jangan goyang. Dah. Gua lahirnya dilepein. Emang gua binatang. Ini jadi nggak makan lo? Jadi dua. Dua. Nasi goreng. Sama nasi bekas. Makan belum ada. Nih yang kuning rasanya apa? Yang kuning rasa ayam, Oh, merah. nasi uduk. Kagak ada yang rasa muka situ. Lu jangan sampai kena gua tempeleng 4 kali lo. Yes. Baju marah. Kecil-kecil nyela gua lo. Kecil orang nih, ininya nih panjang nih. Tuh panjang, Bang, Ini dulu nih pendek nih, diusap-usap panjang. Oh sekarang bisa panjang? Iya. Orang subur sih ya. Iya. Tante, kok ini bentuknya pel semua, Tante? Biar pel lu makanya. Umurnya berapa? Masih muda kelihatan nih. Kelihatan Kita. masih muda. Umur kita? Ada Wah. geret-geret masih muda. Emang lah umur kita mah belum berapa tua. 17 ada dong. Hah? 17. 17? Wah, kurang. Berapa? Cepet jigo. Pantes napasnya bu kuburan. Wah, lu. Weh, udah makan ah. Singkong bakar datang. Gue di planet paling miskin gue doang kali Kang Semir. Minum. Hah? Minum. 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 Ada apa rasanya? Rasa apa yang mau? Rasa kemiri. Mau sama rasa sarinande? Sarinande. Rasa nanas? Oh, ada rasa nanas. Ada. Rasa sele? Ada ya? Ada. Oh, rasa nanas ada. Ada. Ini apa-apaan? Lu belum gua tanya. Ya Semir. Semir. Tenang aja, Om. Kenapa pakai topi? Ini kan nggak mesem doang. Oh iya. Iya deh. Udah nggak apa. Batuknya kayak lapangan. Semir nih. Semir, Om. Lebar amat. Ini nggak seberapa nih. Yang lain lebaran lagi. Buka dong topinya, gerah-gerah nggak pantas. Lo ini Semir, ya. Kaja mengkilat. Kaja. Ini mau disemir. Iya. Wah, sama sama giginya, Det. Iya, gimana? Gimana? Kejam mengkilat. Kaja kayak mengkilat, mengkilat banget deh, kayak ini nih. Rambut lu misa. Biar lebih asik. Bukannya misa. Bukan misa, ini peranti kutu main bola. Kita karaokean. Oh. Nyemirnya berapa? Nggak jadi nih nyemir nih. Lu tukang semir apa? Sambilan. Oh, lu kalau anu suka ngamen ya? Pakai lagu. Ada lagunya. Lu nyanyi. Suaranya mana? Mana? Suaranya mana? Dalam hati. Siapa yang denger? Bukan lagi nyanyi, bukan. Gini, Om. Hah? Masa saya dari dulu tukang semir terus ini? Lu mau kerja di gue? Pengen kayak gitu tuh, kayak gitu aneh. Oke, manusia planet. Ya. Wah, benar nih. Hah? Lu coba lihat. Lu pakai topeng nggak nih? Asli. Asli. Ya, boleh lu nanti lu gua mau ada kartu nama. Wah, gua belum bikin, ada kartu bayaran. Ini mau jadi manusia planet. Gini deh. Nggak ada, udah kasih alamat Lu ke aja. rumah gua aja deh. Di mana alamatnya? Di bawah kapal. Bisa kan? Oh, kapal. Bumi dong. Bukan, di bawah gantungan gue. Lu manusia sirkus. Namanya juga. Udah lu jangan ngangang-ngangang, ntar kering gigi lu. Biar pakai permen aja deh. Apaan itu mau ngapain? Udah pilih. Ini apa nih? Nih, ini satu nih. Lu ambil. Ini telur siapa ini? Telur mak ya? Telur gua nelor, gua ayam negeri. Dia nggak nelor. Udah, terima kasih deh. Ya. Nanti Jangan bayarin ngolongnya dah. jangan banget-banget lu. Terima kasih. Ya. Ya, hati-hati. Mau ngapain lu? Kesini. Salah masuk lu. Pulang masuk sini. Pulang. Wes. Halo Tante Nori. Halo. Good morning. Yes. How are you today? Hah? How are you today? Yes. Yes mulu. Kok bisanya yes doang? Tante, Tante. Nori udah mulai maju. Bulu jagung taruh di mana? Wah, di sini. Iya, Tante, tolong dong ini keremin. Lu kira telur cicak? Emang itu telur, itu makanan. Pak Kapten. Udah dilayani tadi? Udah, Pak Kapten. Good. Good. Apa good? Yes. Yes. Gimana sih nggak bilang-bilang pergi? Lah, kan situ bukan orang tua saya kok pakai bilang-bilang. Ya tapi saya bertanggung jawab di pesawat ini. Bertanggung jawab di pesawat ini. Siapa yang tanggung jawab? Saya. Saya enggak. Saya harus bertanggung jawab dong. Pakai ditanya lagi. Tante Mamam. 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 Mamam apa? Mamam rasa apa? Ada rasain lu nggak? Rasa flu, mau. Sakit. Rasa flu. Apa sih? Jangan ketawa. Mau nggak ucusnya dikeluarin? Makan, mamam. Mamam apa? Mamam cucu. Mamam apa? Tante Nori. Hei, Soto. cincau setengah. Setengah apa ini? Cincau. Lawan. Ya kalau setengah enggak kapten. Ada kapten. Suara kenceng, bau kenceng. Apa yang lagi kenceng? Kapten, jangan galak-galak. Kenapa? Dia tuh kalau takut jeleknya bukan main deh. Ngomong apa? Lu kan kita ada di planet, lu nyelak juga sih lu. Iya ya, Mak. Di planet nyelak juga. Tante gulali, Tante. Gua juga kan pengen cakep kayak orang-orang. Udah kalau nggak cakep nggak usah dipaksain lah. Ya kepengen makanya nggak dipaksain. Lu juga nyela-nyela gua. Operasi plastik. Mau? Ntar kita kumpulin plastik gula. Oh, nanti cakep. Ini muka ketat banget kayak market. Lu jangan nyela gua. Lu pikirin, lu juga ngomong lu Amanda kan? Amanda lu pikirin lu. Wah, kapten. Kapten, kapten. Tante. Kapten. Ya apa-apa? Tenang, kapten ada bunyi. Wah, panggilan. Hah? Mau kemana? Aduh, sebentar. Mau lu piring belum cuci? Hah? Kenapa? Emang kenapa? Oh, maaf, panggilan. Ini dari ratu saya. Jadi saya harus balik ke planet. Oh. Begitu, Kapten. Ya. Eh, Komeng, Deket dong. Tante, Hah? saya balik dulu ke planet. Ya. Mereka ini mau pulang ke planet Karena mereka. ratu saya sudah calling dan saya akan balik lagi kemari. Oke. Ya, setelah pesan-pesan berikut ini.